Ног операцион стъӕлттӕ, улӕфӕн аппараттӕ ӕмӕ хӕрзхъӕд медицинон лӕггад. Республикӕйы дохтыртӕн онкологийӕ рынчынты дзӕбӕх кӕнынӕн фылдӕр гӕнӕнтӕ фӕзынд. Нырыккон медицинон ифтонггӕрзты руаджы специалистты гӕнӕнтӕ зынгӕ фӕфылдӕр уыдзысты. Федералон программӕйы ӕххуысӕй афӕдзы кӕронмӕ регионмӕ ӕрласдзысты ӕнӕниздзинад бӕрӕггӕнӕн мигӕнӕнтӕ дӕр. Наркозы ӕмӕ улӕфӕн аппаратыл цӕуы бирӕ азтӕ. Йе ххуысӕй скодтой минӕнтыстджын операцийы. Фӕлӕ техникӕ дӕр ӕнусон нӕу. Зӕронд кусӕнгарз раивтой ногӕй. Ингаляцион анестезия ӕмӕ уыцы-иу рӕстӕг ӕвдисы рынчыны буары бӕрӕггӕнӕнтӕ. Ныр пациенттӕн процедурӕтӕ кӕндзысты нырыккон кусӕнгарзыл. Дыхательный аппарат фирмы Миндрей, аппарат экспертного класса с дополнительными функциями, которых не было на старой аппаратуре. Рынчындонмӕ райста операцион стъӕлттӕ дӕр, дихгонд сты секцитыл, хицӕнӕй сӕр, фӕсон, къухтӕ ӕмӕ къӕхтӕн. Ахӕм конструкцийы фӕрцы хирургион операцитӕ кӕнын ӕнцондӕр у. Сӕрмагонд лампӕйы авналӕнтӕ дӕр фӕуӕрӕхдӕр сты. Ног лампӕтӕй ифтонггонд сты ӕппӕт операцион уӕттӕ. Легко управляемые, то есть хирурги сами во время операции могут поправить лампу себе, настроить свет. Необходимости в нашей помощи даже там практически не бывает. В нескольких функциях работает, свет разный. Для каждого вмешательства там даже есть функция, которая там для гинеколога отдельно свой свет, для хирургов свое, там, для полостных операций, для торакальных. Реанимацийы хайады фӕзынд дыууӕ ног улӕфӕн аппараты. Рынчындоны сӕм ӕхсызгонӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Пациентты удӕнцойӕн реабилитацийы рӕстӕг фӕрогдӕр, цин кӕнынц дохтыртӕ дӕр, сӕ архайды хъомыс ныр фӕфылдӕр. Объем операций не маленький. Операции у нас и торакальные, и абдоминальные. Работают маммологи, работают гинекологи. В пределах 10-12 операций проходит в день в этих операционных. Бывают длительные, объемные и высокотехнологичные. То есть бывает не одна операция для одного больного, бывает, может, вариантов там две бригады работают. И поэтому эта аппаратура для такой длительной работы более пригодна, и она нам в помощь. Рынчындоны сифтонг кодтой онкологиимӕ тохы федералон проекты фӕлгӕты. Уый руаджы регионты арӕзт цӕуынц онкологон ӕххуысы амбулаторон центртӕ. Техникӕ ивынц диспансерты ӕмӕ рынчындӕтты. Все оборудование современное, необходимое для качественного лечения пациентов. Наряду с этим оснащаем еще отделение диагностики, закуплен УЗИ-аппарат экспертного класса. Все это поможет диагностировать и лечить пациентов на качественном новом уровне. Уымӕй уӕлдай афӕдзы кӕронмӕ республикон онкологон диспансер фӕхъӕздыгдӕр уыдзӕн мобилон рентген ӕмӕ лабораторийӕн хъӕугӕ аппараттӕй. Уый та ахъаз уыдзӕн ӕмбӕлгӕ ӕххуыс бакӕнынӕн. Дзӕдзойты Фатимӕ, Козаты Валерия, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.